ita-boot sira hotu, ne'ebé mak iha rai-laran, no mós iha rai-liur, ba hotu-hotu ne'ebé mak iha Timor-Leste. Ita hotu hatene katak iha tinan 2021 ida-ne'e, tinan ida ne'ebé ita hotu hasoru dezafius. Dezafius boot rua ne'ebé maka afeta ba iha saúde públiku, no mós afeta mós ba iha estragus ne'ebé infraestrutura hotu kuaze aat, tanba de'it pandemia COVID-19 no situasaun kalamidade públiku ne'ebé akontese iha 4 de abril 2021. Situasaun hirak-ne'e ita-nia Estadu hasoru perturba mós ba ita-nia servisu balun ne'ebé atu fó atendimentu ba públiku liuhusi ita ida-idak nia profisaun. Mezmu hanesan ne'e, servisu barak mak ita halo hamutuk ona iha tinan 2021. Tanba ne'e, ita besik daudaun ona atu tama ba loron Natál. Hodi ha'u-nia naran no funsionáriu hotu-hotu ne'ebé haknaar an iha Ministériu ba Asuntu Parlamentár no Komunikasaun Sosiál, hakarak hato'o votus Natál nian no dame no ksolok ba timoroan hotu-hotu iha rai-laran, ba uma-kain ida-idak iha rai-laran, no mós ba timoroan hotu-hotu ne'ebé namkari lemurai iha rai-liur. Iha biban ida-ne'e, ha'u mós hakarak hato'o ha'u-nia votus Natál Santu nian, dame no ksolok ba ha'u-nia funsionáriu hotu ne'ebé mak haknaar an iha Ministériu Asuntu Parlamentár Komunikasaun Sosiál, iha gabinete sira, no mós divizaun ida-idak, ba profisionais komunikasaun sosiál sira hotu, jornalista hotu, tantu sira ne'ebé haknaar an iha média Estadu nian, RTTL, EP no Tatoli IP, média privadu sira, estasaun rádiu komunidade sira, sentru informasaun komunitáriu ne'ebé maka namkari iha Timor laran iha suku sira, parseiru sira iha servisu komunikasaun sosiál nian, no mós ba hotu-hotu iha nivel nasionál no internasionál. Hein katak mensajen dame no esperansa Natál nian leno ita hotu atu tama tinan foun 2022 ho espíritu no dispozisaun foun, hodi hasoru dezafius foun ne'ebé sei aprezenta mai ita ida-idak. Ha'u-nia votu tinan foun 1 de Janeiro 2022 ba hotu-hotu, dame no ksolok ba ita hotu, no moris nakonu ho prosperidade.